abantu mbarenge ngakiye jikaki jikaruwo ngakiende gacha yage nduti ngati mwajiro jitaiti jiperi ne sani jire chi akatengi chi abo kasongo jisani jire chi alko kungaki chi abo kasongo umuntu abataba kanyiyo chole naende ngakiye iyo ekaruwo engakinere yaigete nanda abantu bari kwagaja chiyomba chiri chiagaje tu chinge chitundu bali kiro umuntu akagaja boye tundu bali enkenkenke ngakiye gakanse nanda abantu bandi bagaja nga American style umuntu ataba ndo chenje nyoli nanda atagolegie ngakiye yenyombe nanda akaruwo engakiye ndigaja naende ye chirangi ekaruwo engakine ande yachire naende yakire gento engakinira abamura bache bakubeka chirongi gatia ine yabo chirongi sabo geka paka nagenda bakobua erongi na beresa gento kiaye engakiyaye uko kuminga oyo inchani wa merete engakiyaye ne engakiende naende yachire ye chinderu engakiyakire gento yani okoronga ki umuntu kangana banyara gutuge ngoko nakini anyara gutuge genduki Get to the point. Take a step forward.